Kamu tahu nggak? Burung hantu punya kemampuan super yang jarang orang tahu. Pertama, mata burung hantu nggak bisa bergerak ke kiri dan kanan, makanya mereka memutar kepala sampai 280 derajat. Sayap burung hantu dirancang khusus, jadi mereka bisa terbang super senyap saat memburu mangsa. Pendengarannya sangat sensitif, sampai bisa mendeteksi suara mangsa dari jarak jauh dan dalam gelap. Burung hantu memang penguasa malam. Kalau kamu suka fakta unik seperti ini, jangan lupa like dan subscribe ya.